Anzanga omwe mumafowoka kupusha kamba kachiphazi cha ena ake omwe akumakuponderezani inu nkumazimva kuti basi mwathera pompo, nkhani iyi ndapangirapo inuyo. Ku desert kwina komwe kunali mchenga okhaokha, pasi pa mchenga umenewu panali mbewu ya mtengo wa tende. Dzuwa limatuluka nkumamveka kutentha kwake mkati mwa mbewu imeneyoyo, koma pamwamba pake pa mbewuyi panali chimwala chomwe chimakanikitsa mbewu imeneyi kuti imere. Mkati mwa seed imeneyi munali moyo ndithu. Inkafuna kukula, inkafuna kuona dziko, inkafuna itamva mphepo, koma zinkakanika ndi mwala umenewowo. Tsiku lina mbewuyi inasonkhanitsa mphamvu zake zonse kuti ikankhe mwalawo, koma mwala unali nji. Mbewu inayesanso ndi mphamvu zonse, koma mwala ulinga. Mbewu inafowoka ndi kuyamba kulira, "Ine ndiwatsoka zedi, eti ndili trapped ndi mwala umenewu, kukanika kuonesa mphamvu zanga, basi kwanga kwatha, sinzatulukanso." Koma ali mkati modandaula, mphepo ya mphamvu inadusa pamalo paja ndi kuyinong'oneza mbewu ija nati, "Usachulukise kupanga ma complain, tayang'ana pansi pako." Mbewu inadabwa, "Pansi panga? How? Mbewu simakula nkumapita pansi koma mmwamba." Koma kenako mbewuyi inayamba kumvesesano kuti ngati njira ya pamwamba pako yatsekeka, mwayenera kuyesa pansi pake. Kuchokera pamene popo mbewu inasintha direction. M'malo molimbana ndi mmwamba mmene simukanatheka olo akanayesa bwanji, inayamba kukula pansi pake poyala mizu yake. Mizu inkapita pansi kwambiri, kugwirana ndi dothi molimba, koma sizinali za easy chifukwa nthawi zina amakumana ndi dothi lolimba zedi. Nthawi zina ankafowoka nkumazifunsa nati, "Koma ndikuyesadi zenizeni ineyo?" Koma after ma complain akewa, ankakumbukira mawu aja anawamva kuchokera mu mphepo aja oti, "Yang'anabe pansi, usapange complain." Sanasiye kuyesa, ankayesabe. Miyezi inadusa, kenako zaka, ndipo pamwamba pake pankaoneka ngati palibe kena kalikonse. Anthu odusa ankaona mwala opanda pake chabe. Sankadziwa kuti pansi pa mwala umenewu pali mbewu yomwe ikugwira ntchito yolemesa zedi kwa zaka. After kuyesa kwa chaka ikukankhira pasi, mizu yake inayamba kukumana ndi madzi, ndipo chongogundana ndi madzi mbewu imeneyi, china chake so powerful chinachitika. Kuchokera pamenepopo mphamvu inachuluka zedi, ndipo inayambano kupusha kumwamba kwake mpaka inafika panali mwala paja. Komabe mwala sunasunthe. Komabe ndi kutambalala kwa mizu inayamba mkati monse muja, mbewuyi inakwanisa kuzipinda ndi kuzemba mwala uja, ndipo mtengo unatulukira pambali pakepa pa mwala uli tight, osagwedezeka. Mizu itayanga pasi ponse, mtengo utalimba kuposa mwala unkalepheresa kukula uja. Nthawi inadusa, ndipo mbewu ija inasandukano mtengo waukulu zedi watende. Tsiku lina ku desert kuja kunabwera chimphepo chochuluka zedi, moti chimphepo chimene chocho chinazula tomera tina tilitonse, angakhale mitengo yonse yomwe inatuluka mosavuta ija inatuluka kalekale usanatuluke. Ina imazuka ndi mizu yomwe, ina kuthyoka, koma mtengo okhauja watende uli chiyimireni, ooneka okondwa zedi, uli nga. Wind ikadusa sinkachita kanthu nayo mtengo umenewo, kamba koti mizu yake inayanga kwambiri pansi kamba kazikhomo zomwe mtengowo unakumana nawo. Komano funso nkumati, ndi chani chinapangisa mtengo umenewu kuti ukhale ndi mphamvu pansi pake chotene? Ndi mwala omwe uja omwe unkaoneka kuti ndi chiphinjo pa iyeyo. Phunziro langa mu nkhaniyi: inu ndi ine pano timakhala busy kupanga complain za mavuto athu, kulephera, mazunzo osiyanasiyana. Timaona kuti zimenezozo ndiye zikutitchinga njira zathu, koma chilungamo ndi choti mazunzo amenewo tili nawo ndi omwe amatithandiza to grow stronger inside us. Ngati njira yapamwamba yatsekeka, siyani kutaya nthawi ndi kulimbana nayo, yesani pansi. Akakutsekerani chitseko, yesani kutulukira pa windo, ndipo windo likakanika, yesani pa malata. Akakanika, bolani khoma mpaka mutuluke m'mavuto muli nawo. Anthu mukuponderezedwa muzambiri ndi kungokhala chete, maloto ndi kufowokeratu pompo, dziwani ilili ndi vuto la inuyo. Anthu omwe amakumana ndi mavuto pa moyo wawo nkusafowoka, kuyesa mmene angathere kuyala mizu m'mitima mwawo, dziwani zikatheka amakhala osagwedezeka, amakhala very strong. Motolo mphepo ingamenye yochuluka bwanji kuchokera kumbali ina iliyonseyo, samagwedezeka. Mavuto muli nawowo, musanyoze nawo Mulungu. Nkutheka Mulungu akuyesa. Akuyesesa kukupangani inu kukhala wandi kudzera m'mavuto amenewo. Dziwani, Mulungu samapanga chinthu mwangozi. Amapereka mavuto, ife nkumati akutida. Akukonza zomwe iyeyo akuziziwa. Chabwino komanso choyipa, zonse zimachokera kwa mwini wake Mulungu. Mukapeza zabwino, thokozani Mulungu ponena kuti kuyamikidwa konse nkwa inu Mulungu. Mukakumananso ndi masautso, thokozani Mulungunso ponena kuti kuyamikidwa konse ndi kwa Mulungu, kamba kuti iye Mulungu samapanga kanthu mwangozi. Akudziwa akukupatserani inu mavuto. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.